Wetin dey happen for this our Nollywood industry na wetin I still dey try to understand reach today, because I no know why for Nollywood industry they go come dey behave like say we be small children wey dey do follow and unfollow, both for social media in particular. So this one still come concern our Nollywood actresses wey be Mercy Johnson, our mama in the making, wey her god pikin, her god daughter be Destiny Etiko. We know say when Destiny Etiko begin to dey act like this, omo, na better resemblance of Mercy Johnson days she dey show give us back to back. E come be like say Destiny Etiko bin become the young Mercy Johnson. You know, as Mercy Johnson her own take pass like that, the next person wey come take up her acting skills and career wella, come be like say na she train Destiny Etiko for this acting, be Mercy Johnson. But come happen of recent where people, you know say this internet wey we dey, dey fit just dig up things wey e go come be like say, ah ah, wetin dey happen? This one now, we get am straight from Gistlover. As Gistlover take drop am, na so we carry am. Wetin happen in particular? We just notice say God pikin wey be Destiny Etiko to Mercy Johnson, Mercy Johnson don unfollow am. E don unfollow am, and we no know the basic reason, the exact reason why she take unfollow her goddaughter, because e go dey very prudent for you to unfollow a person, a big person like you, to come down and take your time to actually unfollow a celebrity of yours like yourself. E mean say something don happen inside inside. But since we no fit get the correct information as to wetin happen, why Mercy Johnson unfollow im god pikin wey be Destiny Etiko, we come say make we try check exactly wetin happen, make we try turn research reach back and understand how exactly wetin prompt this kind of action, because this action was not a mistake, na intentional action, because no be only Destiny Etiko she unfollow. She unfollow both Anita Joseph, unfollow both Noella Njidi-Igbo, unfollow both Omah Nnadi and many other people. Na so she unfollow all of them. And the worst part be say Destiny Etiko come reciprocate am. As she take unfollow Destiny Etiko, na so Destiny Etiko sef come unfollow im god mama wey be Mercy Johnson. This thing don dey bring too much question online o, but still, with the report wey we still dey get from this same online source be say that Mercy Johnson unfollow Destiny Etiko because she did not support her husband during the political campaign wey im come win. We know say the husband bin go for a political position, that is, Mercy Johnson husband bin go for political position where Destiny Etiko no come turn her own support in. E come be like say she come vex. That Mercy Johnson come vex, come say, ah ah, why I go get god pikin wey no go fit support my own husband in a time of like this? Na so she vex comot am o. This is according to net, no be me talk that one. I just dey carry am straight as she take bring am. Some of her fans come dey write, some of the comments wey dey be drop under this post o, e come dey somehow somehow. Person write say yes, Mercy unfollowed her after her husband won the election. Note that Mercy also unfollow, note that she also unfollow Omah and all those people wey I mention, she unfollow them. This person come talk say Mercy is good at unfollowing, na her lifestyle be that. Another person talk say Mercy Johnson, wetin she notice about Mercy Johnson be say she cannot take criticism. That it's her, you have to compliment her. If you no compliment her, she don unfollow you. I carry this one drop like this, make we see wetin we go fit resolve as to wetin cause this unfollowing issue between this celebrity. So my people, I don drop am. Make una no forget say una go like, drop your thoughts in the comment section. Do well to share this video, and most importantly, if you dey join us for the first time, abeg click that follow button up there. I appreciate all of una wey don dey follow us back to back. Una thank you.